Toujours au sein de ce recueil à l'heure des mains jointes de René Vivien. Ainsi je parlerai, donc page 52 de cette édition de 1924. Donc il y a une centaine d'années, on va dire. Ainsi je parlerai. Si le Seigneur penchait son front sur mon trépas, je lui dirais, ô Christ, je ne te connais pas. Seigneur, ta stricte loi ne fut jamais la mienne, et je vécus ainsi qu'une simple païenne. Vois l'ingénuité de mon cœur pauvre et nu. Je ne te connais point, je ne t'ai point connu. J'ai passé comme l'eau, j'ai fui comme le sable. Si j'ai péché, jamais je ne fus responsable. Le monde était autour de moi, tel un jardin. Je buvais l'aube claire et le soir cristallin. Le soleil me saignait de ses plus vives flammes, et l'amour m'inclina vers la beauté des femmes. Voici, le large ciel s'étalait comme un dais, une vierge parut sur mon seuil, j'attendais. La nuit tomba, puis le matin nous a surprises, maussadement, de ces maussades lueurs grises. Et dans mes bras qui la pressaient, elle a dormi, ainsi que dort l'amante au bras de son ami. Depuis lors, j'ai vécu dans le trouble du rêve, cherchant l'éternité dans la minute brève. Je ne vis point combien ses yeux clairs restaient froids, et j'aimais cette femme au mépris de tes lois. Comme je ne cherchais que l'amour, obsédé par un regard, les gens de bien m'ont lapidé. Moi, je n'écoutais plus que la voix que j'aimais, ayant compris que nul ne comprendrait jamais. Pourtant, la nuit approche, et mon nom périssable s'efface, tel un mot qu'on écrit sur le sable. L'ardeur des lendemains, c'est aussi décevoir. Nul ne murmurera mes strophes vers le soir. Vois maintenant, Seigneur, juge-moi, car nous sommes face à face, devant le silence des hommes. Autant que doux, l'amour me fut jadis amer, et je n'ai mérité ni le ciel ni l'enfer. Je n'ai point recueilli les cantiques des anges, pour avoir entendu jadis des chants étranges. Voilà, on reprend, hein, on est entre nous, pof. On coupera au montage. Je n'ai point recueilli les cantiques des anges, pour avoir entendu jadis des chants étranges. Les chants de ce Lesbos dont les cœurs se sont tus, je n'ai point célébré comme il sied tes vertus. Mais je ne tentais point de révolte farouche. Le baiser fut le seul blasphème de ma bouche. Laisse-moi, me hâtant vers le soir bienvenu, rejoindre celles-là qui ne t'ont point connu. Psapha, les doigts errants sur la lyre endormie, s'étonnerait de la beauté de ton ami, et la vierge de mon désir, pareille au lys, lui semblerait plus belle et plus blanche qu'Atis. Nous, le cœur, retenant notre commune haleine, écouterions la voix qu'entendit Mytilène, et nous préparerions les fleurs et les flambeaux, nous qui l'avons aimé en un siècle moins beau. Celle-là sut verser parmi l'or et les soies des couches molles, le nectar rempli de joie. Elle nous chanterait, dans son langage clair,
ce verger lesbien qui s'ouvre sur la mer, ce doux verger plein de cigales, d'où s'échappe, vibrant comme une voix, le parfum de la grappe. Nos robes ondoieraient parmi les blancs péplos, d'Atis et de Timas, des ranas de Télos, et toutes celles-là dont le nom seul enchante, s'assembleraient autour de l'Aède qui chante. Voici, me sentant près de l'heure du trépas, j'ose ainsi te parler, toi qu'on ne connaît pas. Pardonne-moi, qui fus une simple païenne. Laisse-moi retourner vers la splendeur ancienne, et puisque enfin l'instant éternel est venu, rejoindre celles-là qui ne t'ont point connu. C'était donc le poème, alors intitulé, j'ai oublié le titre évidemment, Ainsi je parlerai, 3 petits points, donc au sein, à l'heure des mains jointes, page 55 en l'occurrence, de cette édition de 1924. À bientôt, et dédié à ma petite clochette.